Alpha Condé va recevoir le message de Dieu au palais Sékhoutouréya. Tu sais, quand les gens de Nabillahi Lut, yarhamakallahu, Nabillahi Lut. Dès que les gens de Nabillahi Lut, ils ont fait beaucoup de bêtises sur la terre. Nabillahi Lut, qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait les bénédictions pour que Dieu sauve les bonnes personnes qui sont avec lui. Dès que Nabillahi Yahouba, il était en souffrance, et qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait les bénédictions. Dès que Nabillahi Youssouf, fils de Nabillahi Yahouba, dès qu'il est dans les souffrances, il est dans le désespoir, il pensait qu'il n'y a pas une autre porte sortir, c'est la bénédiction qui l'a fait sortir là-bas. Dès que Nabillahi Ayyuba, Nabillahi Ayyuba, il était malade. Combien d'années Nabillahi Ayyuba, il était malade? Qu'est-ce qui a sauvé Nabillahi Ayyuba dans son maladie? C'est la bénédiction. Dès que Nabillahi Ibrahim, le moment que le kafirin, ils ont pris Nabillahi Ibrahim pour aller acheter dans le feu. Pour aller acheter Nabillahi Ibrahim dans le feu. Qu'est-ce qui a sauvé Nabillahi Ibrahim là-bas? C'est les bénédictions. Donc, dès que Nabillahi Moussa en train d'aller combattre Pharaon, qu'est-ce qu'il a sauvé? Qu'est-ce que le moyen pour que Dieu a donné tout le moyen pour combattre Pharaon? Quelle est son force? C'est la dua. C'est la bénédiction. Marigi, Marigi Mansa Tala. I la moxo ɲumalu, mennu ka ke Ala yen, k'a fo Ala yen, k'a to Ala yen. Wo la ku koson, i ka san nin banku da. I la moxo ɲuma mennu la ku koson, wolu mennu la kanunteya koson. Marigi, solution di Lagine ma. I ye Lagine bo men kono, i ye solution di Lagine ma. I ye solution di Lagine ma. N ne na, men kan soro, a man fo a ma soso lon kelen. Ne benba kɛra Alabatula le di. N fa kɛra Alabatula le, ne kɛra Alabatula le. An na famille kono, moo tɛ ye, men ye, Ala ka moo men kɛ mondin di ka kuma ji. Ni wo ye toɲa le di. Ko n delila moo ba lo, n ka soro, wolu ye bila le Ala la dali le ko. Marigi, o to, wolu la bonya koson, solution di Lagine ma. N'i taara la, karamoxoba, Tuuba, Kaba Barakaba, Karan Kutubo, Karan Sankuŋo, Karan Waalo, Karan Bambolu, Karan Tasilimangalu. Fode, n benba Fode Masiremba Silla. Dramé Ba. N benba Sulemani Ba Jaxabi. Seexu Jedali Kubiya. Seexu Ayuba lu. Wolu mennu ka ke Ala yen, k'a fo Ala yen, k'i la tambe ke Ala batu le la. I le ma Ala, i ma bila Ala gasiro lon kelen. Marigi, wolu la ko bonya koson. Ko nelu boni wolu le do, wolu bonso le nelu di. Marigi, solution di Lagine ma. I ye Lagine bo dinka men kono. Lagine dinka le kono, Ala ka moolu bila n kunna, moo mennu ɲa fiyen na di, i ɲa t'a yila, i tulu t'a mela. I sondome bara jankaru, i te fosi yirali la bitoni da ye. Marigi. Donc, wo le kumakan ɲin na n bulu k'a fo n badimalu ye. Jama Lagine. Hande ko mi ari, ko fii yo mi waɗa du'aaw fii Lagine. Ko mi ari hande, ko yo mi waɗu du'aaw fii Lagine. Hande, Lagine no woni e ngayka, mi anndaa ko honno mi waawa yaltirde, kono Allahu subhanahu wa ta'ala no jogii laawol ko honno mi yaltiray. Mais Allahu subhanahu wa ta'ala no jogii laawol ko honno men yaltiray. Jooni non, ko yo mi haalana on message Allahu subhanahu wa ta'ala, Alpha Condé henday mo ka palais Sékou Touré a neeɓataa si Allahu lanɗo o jaɓi. Message Allahu subhanahu wa ta'ala. Alpha Condé no sikki ko kanko woni lanɗo mo lanɗo, kono lanɗo mo lanɗo no woodi, ko on ɗon woni subhanahu wa ta'ala. Piiji ɗin fow lannay si wonaa laamu Allah. Jooni non, menen meɗon ga. Hannde, ko yo mi aru mi du'a, mi waɗa du'aawu fii mawɓe an ɓen, côté paternel e maternel, parce que miɗo anndi wonaa famille layifu mi yalti e maɓɓe. Côté maternel, ko famille kelduɗo mi yalti e maɓɓe. Côté maternel, ko famille, côté paternel e maternel, ko famille kelduɗo mi ari e maɓɓe. Jooni non miɗo anndi ɓen ɗon ɓe yeddaaki Allah subhanahu wa ta'ala ñande gooto. Toujours hiɓe jokki ko Allahu yamiri kon. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala toŋi kon, hiɓe acci ɗum ɗon, hiɓe jokki ko Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri kon. Jooni non Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, o si tawi hiɗa aani ko ya noddu kanko subhanahu wa ta'ala. O, ko kanko woni jaaboowo. Ko kanko anndi aanere ko maroɗaa kon, ko honno waawa solution de e muuɗum. Solution on ko kanko jogii. Jooni non, ndaaree non kadi e du'aa'u Nabillahi Luuti. Fewndo Nabillahi Luuti, yimɓe makko bonɓe, ko ɓe kaɓi bonɓe, ɓe waɗi bonki ka galle, ka saare maɓɓe haa fejjiti e keerol. E Nabillahi Luuti ko honɗum o waɗi? Fii yo ɓe soovu ɓe yimɓe bonɓe ka saare ka ɓe woni ɗon. Ko honɗum o waɗi? Ko du'aa'u o waɗi. Jooni hannde non miɗo du'ande Lagine, fii yo Lagine hetta hoore muuɗum. Yo goonga ñiiɓa ka meɗen, nunɗal e feewal yo ñiiɓa ka meɗen. Allah subhanahu wa ta'ala halki yimɓe Nabillahi Luuti fii sabu du'aa'u ko Nabillahi Luuti waɗi ko. Parce que si tawi ko ɓe waawataa wonde yimɓe kelduɓe, yo Allahu halkina ɓe. On du'aawu ko Nabillahi Luuti waɗi ko, miɗo tori subhanahu wa ta'ala, ko yo Allah jonna men solution kadi, fii yo yimɓe bonɓe wonɓe hakkunde meɗen, yo Allah halku ɓe, fii yo Lagine hetto e hoore muuɗum. E Nabillahi Ayyuba, o nawni duuɓi 10 e ko fawi Nabillahi Ayyuba no nawni. Ko honɗum sellii mo? Ko du'aawu. On du'aawu ko sellini Nabillahi Ayyuba. Miɗo tori subhanahu wa ta'ala. On du'aawu Nabillahi Ayyuba, yo Allah jaabanan yo fii yo Allah itta o tampere e hoore Gine en jooni. Fii yo mi hettu hoore amen. E Nabillahi Ibrahima, fewndo ko keeferooɓe ɓen jetti Nabillahi Ibrahima, ɓe jetti, ɓe waɗi mo ka ɓoggi, ɓe feri mo ka yiite. Du'aawu ko Nabillahi Ibrahima waɗi kon, fii yo danda souffrance yiite nde. Yiite ko ɓe feri mo kon, ka ɓe feri ɗon kon. On du'aawu ko Nabillahi Ibrahima waɗi kon, miɗon tori subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala, ko an woni lanɗo mo lanɗo, ko an woni ko piiji ɗin fow lannay, ko woni lannata ko laamu Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooni non, ko danduɗaa kon, o yiite, e yiite ko hulɓin ko danduɗaa kon Nabillahi Ibrahima ko o yiite ko ɓe feri mo ɗon kon. Jooni non du'aawu ko sabu du'aawu ko waɗi ɗum ɗon ko miɗon tori on subhanahu wa ta'ala, yo on sabu on du'aawu ko yo Allah ya sauve Lagine, ya dandu Lagine, danda men be yimɓe bonɓe ko woni hakkunde meɗen kon. Allahu subhanahu wa ta'ala. Du'aawu ko annabi Yahuba. Du'aawu ko ɓe waɗi fii ɓiɗɗo makko kon, Annabillahi Yusuf. Fewndo ko ɓe, kanko e siɓɓe maɓɓe ko ɓe yahi ka buruure haa gere fii seytaane naati hakkunde amen. Du'aawu ko waɗɗaa ko fii yo ɓe dandu bonni, parce que ɓe inni o bonooji ɗin na ñaami mo e sugu ɓen ɗo ko fii yo dandu bonki, boneeji ɗin ko waawa heɓude lorre, kala bonooji ɗin ko, boneeji ɗin kala ko waawa heɓude Nabillahi Yusufu. Du'aawu ko Nabillahi Yahuba waɗi kon. On ɗon du'aawu meɗon tori subhanahu wa ta'ala. An woni lanɗo mo lanɗo. Jooni no yimɓe bonɓe no e hoore meɗen. Yimɓe bonɓe no waɗde fii wata men waawata, fii wata men yahu yeeso. Hiɓe waɗde men fii yo men ñande o ñande yo men uno e ngayka hari ka yaltirgol alaa ton. Subhanahu wa ta'ala. On ɗon du'aawu Annabillahi Yahuba. Miɗon tori on, on ɗon du'aawu jaabana men fii yo Lagine soova Lagine, fii yo Lagine dando o masiibaaji ko woni e meɗen kon. Subhanahu wa ta'ala. Ko an Allahu subhanahu wa ta'ala wi, o yo men noddo on, o ya jaabanay men. Ya Allahu, du'aawu ko Annabillahi Yusufu waɗi kon, haa ɓe dandi yimɓe, rewɓe, bonki maɓɓe ko ɓe waɗi kon, haa ɓe sokki mo ka kaso, haa ñande o yaltini ka kaso. Nabillahi Yusuf, du'aawu ko waɗi ko haa Allahu subhanahu wa ta'ala a dandi mo e boneeji ɗin fow. On boneeji, kala ko danduɗaa mo ɗon, on ɗon du'aawu ɗon, meɗon tori ma subhanahu wa ta'ala, ya jaabana men ɗum ɗo fii ya soova Lagine. Lagine no e ngayka, Lagine e juuɗe gañooji ɗi. Ko gañooji ɗin jetti Lagine en otage. Jooni subhanahu wa ta'ala, ko an daali yo men tora on, a jaabani men du'aawu amen on. Si menen men aani, men alaa doole, men alaa feere, ko Allahu subhanahu wa ta'ala, ko an woni marɗo doole, ko an woni marɗo solution, ko an woni marɗo possibilité fii soofugol o population. Miskinaaji ɗin no wullude, miskinaaji ɗi galle maɓɓe no lancinaade, butikiiji ɗin no lancaade, wonki yimɓe ɓen no lancude a sikkay colli. Subhanahu wa ta'ala. Haanooɓe portesude ɓen wonkiiji ɗin, haanooɓe portesude ɓen jawdi, ɓen jawle e sugu ɓen ɗon. Jooni non ko ɓen ɗon woni gaño amen on hannde, ko ɓen ɗon woni ukkude Lagine e ngayka fii hari en waawataa yaltude. Ma subhanahu wa ta'ala, meɗon tori on ko ya danda men, danda men, danda Lagine. Ya subhanahu wa ta'ala, miɗo tori on barki mawɓe am ɓen, barki neene am e baaba am. Ñande gooto neene am yeddaali baaba am. Ñande gooto neene am hoynaali baaba am. Allahu subhanahu wa ta'ala hiɗa andi. Min kadi miɗo andi. Jamaa anduɓe lan kadi no andi. Neene am famille ka o ari ɗon Fodé Massiré Basilla. Ka o beli ɗon. Ka Fodé Massiré Basilla, du'aawuji ɗi kala ko Fodé Massiré Ba waɗi, depuis ñande o jibina haa ñande Allah ƴetti mo. Du'aawuji ɗin ko waɗi kon. On du'aawu, subhanahu wa ta'ala, meɗon tori o ya jaabana men on du'aawuji ɗin, fii ya dandu Lagine. Subhanahu wa ta'ala. Baaba am yeddaali ma ñande wootere. Baaba am, ko a yimɓe kelduɓe ari. Meɗo ari e Kaba Barkaba. Kaba Barkaba ko kanko beli yeeso ka gabur Tuuba on fow. Mawɓe Tuuba ɓen, hellifaaɓe Tuuba ɓen, woliyaaɓe Tuuba ɓen fow teddiniiɓe ɓe waɗi mo yeeso. Soran. Du'aawu ko waɗi kon. Juldeere du'aawuji ɗin kala ko ɓe waɗi kon. Meɗon tori subhanahu wa ta'ala sabu ɓen ɗon. Si ko ya sauve Lagine. Ya ittan men o jagguuji bonɗi. Ya ittan men o gouvernement bonɗo. To, n faaxine, n xa duwaawu nan naba Lagineɓe. To, n faaxe duwaawu nan naba de Lagineɓe. Lagine, on na situation naxan ma, on na situation naxan kuyi, situation maga hoynara, on na danse nan kuyi. Naxe la, i xa mo xumma gaga. Naxe la, i xa mo protéger. Ne na mo toxon sanfe, ne na mo faxa fe, i na mo faxa fe alo toxo yere. I na mexi ma faxa fe alo toxo yere. I na mexi xa nafuli toxon sanfe, i mexi xa butiki, ɲe yeri, ɲe yeri, mexi kata fe xa banqi naxanti, ɲe yeri kata fe xa nafuli naxan malan. Ala ko, i xa i bali suto, na politique ɲaxi xa fera, i na mexi toxon sanfe, i mexi ni ba alo toxe, i man fay na xa nafuli xon na kana, donc i lunaki, donc sembe yo mu mora, naxan no ma mo protéger, mo tan sembe mu na, mo mu no ma tide. Na sembe mu na mo yira mo xati. Donc fere mu na mo yira. Parce que mexi naxan na mo yare, ne luxine, alo ninge nan na nera. Ne luxine, alo Adama mu na nera. Allah subhanahu wa ta'ala, naxan fala, a naxen xafe fala, Suratu Baxara kuyi. Summun bukmun umuyun fi qulubihim marlun fajadahumullahu marlun. A nen me Adama di mooli nan tongo, a doxo moxumma. Donc, Ala mexi naxan sondo ɲi fura. Est-ce que i tan no mana sondo ira yalande? Ala mexi naxan findixi danku ira. I tan no ma se mundun ma sende na kaɲi be xasal, na kaɲi a toma. Ala naxan findixi bobo ira. I tan no ma fala de naxa woyin. Donc, Ala naxan findixi tulu xori ira. I tan nan se fala ma na tuli kuyi, xasali na kaɲi no ma mede. Awa, donc, na problème nan na moyira to. Na na toxi, na ga obe. Be ni quelques semaines, Alpha Condé, Ala xa message ma soto mani, Palais Sékou Touré ya. Be ni quelques semaines, Alpha Condé, Ala xa message ma soto mani Sékou Touré ya. Manga Tala, Manga Tala naxa mo daxe. A naxe, xa wona fefe soto, wona konto fili soto, wona xeeri soto, o xili, nan danku mawma. Wad'uni astajib lakum. Waxati naxam, waxati nde dangine, mexi nde torone, i na xorore kuyi, duwawu na ne baxe na kuyi. Alpha Condé siga ki ɲaxu manego. On xa Nabillahi Luti mato. Nabillahi Luti. Ala to mexi kobi fiyama. A xa population to findi mexi kobi ra. Nabillahi Luti nan sera ba. A duwawu nan na ba. A xa sali Ala no ma ne ma sara de, i xa findi mexi faɲi ra. Comme Ala, finalement, Ala ne daxine xunna ɲaxi nan fo xora. Ala naxa, a faxa, yaxanama tera fine, a ariyan na rafi. Donc, maintenant, Nabillahi Luti xa mexi naxe nana, ne birin findixi kante gale nanna, ne findixi yaxanama mexi nanna. Après, Nabillahi Luti naxa duwawu raba, naxa xa sali ne muno ma findi de mexi faɲi ra, Ala xa ne ba ay xumma. Na waxati ne, Nabillahi Luti naxa duwawu raba. Manga Tala naxa, Manga Tala, Ala Tala naxa Nabillahi Luti xa duwawu suxu. Donc, a naxa fa tufa me wa mira, a naxa fa yera, a ne birin dula yema. Awa, margi Mansa Tala, Nabillahi Luti, a duwawu naxa na ba, han a xa jimi ko bibirin naxa dula yema. Margi Mansa Tala. Ala, i ta nan kore da, i ta nan boxe da, i ta nan motan da, i mo findi Lagine kara. Mexi yo, mexi kere muna naxan saraxi baxe, a xa findi Lagine kara. Donc, i man fa ji mexi kobe tongo, i ji manga saɲi kobe tongo, i doxo mo xumma. Donc, marigi Manga Tala, i ta na fala am xa konto fili na i xa koɲi di ma, a mo xa mo dera wa i tan Ala be. Ala, mu mali, i xa ji manga saɲi ɲaxi ba mo xumma. Nabillahi Luti xa duwawu, i xa na suxu Lagine ma, i xa ji manga saɲi ɲaxi ba mo xumma. Manga Tala, waxati Annabi Ayuba. I ta nan fure sa Annabi Ayuba ma. I ta nan fure baxa ma. A na baxa ma duwawu nan ma. Na sembe na i ta na, i ta Ala na ɲira. Nabillahi Ayuba, ɲe funinde. Nabillahi Ayuba furaxe. Donc, mais Ala to para, i tan Ala to pere loxo naxa ma a xa fure na ɲon, a solution, i ta nan solution fi, i duwawu raba, Annabi Ayuba xa duwawu, a duwawu naxan na baxe, i na duwawu naxan suxu, Annabi Ayuba ma, Ala ko i xa xa sente ya fiyama, na duwawu suxu mo be, i xa ji mexi kobi ba mo xumma. I xa Lagine masara, i xa fa mexi faɲi ra moyi be, i xa ji mexi kobi ba mo xumma. Annabi Ayuba xa duwawu. Annabi Ayuba xa na duwawu. I na suxu Lagine ke ma. Marigi Manga Tala. Ala, i ta nan kore daxi, i ta nan boxi daxi, i ta nan Adama di daxi, i ta nan Adama ya daxi, i ta nan Lagine daxi, i ta nan Lagine de daxi, i ta, i xa Alxurana kuyi, i ma safexi na Fule na i ki, i ma safexi na Sose na i ki, i ma safexi na Yaxanke na i ki, i ma safexi na Kesi na i ki, Gerese na i ki. Manga Tala, i ta sa, i xa Alxurana kuyi, a falaxine, kullu mu'minina ikhwatu la yufarriqu bayna ahadi illa bi taqwa. Nana safexina, a mu safexina Jallo mu nana, Kamara mu nana, Suma mu nana. Kullu mu'minina ikhwatu la yufarriqu bayna ahadi illa bi taqwa. To, i bara siɲoxoya ra sowun xoɲi. To, i bara fadiɲa ra sowun xoɲi. To, i bara ɲaxuya ra sowun xoɲi. To, i bara mo taxun, mo mu ɲamu no ma mo bori xilifa la de sono. I bara nga xakiriya lotira bolonŋon tagi. Marigi. Sembe na i tanan na. Sembe yo mu na yora. Sembe ma na i tanan na. Fe birin folo ma tana, i tanan na. Fe birin na ɲon ma i tanan na. Marigi mange tala. Ala tala. I tanan kore ni mboxe da. Donc, mo mali xaji ma ɲaxi ba mo xumma.